Tagubá í nvng nø ngà. Vduq í wa, vduq í wa. Tagubá nø vduq í wa. Dvmá svng, dvmá svng, dvgø lv́m í wa kà lè, lv́m tiq í lv́m. Dv́n shø̀m lè, dvgø mì lè. Dvmá svng, dvgø la la la. Abè, abè, kagø pè í lv́m. Anu ba. Kagø pè í lv́m. Kagø pè í lv́m. Michael Jackson tu pè. Hey. Music. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. Yeah. Amen. Amen. Gangnam Style, Gangnam Style. Music, one, two, three. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. One, two, three, four, one. Okay, okay, alright. Akana. Aku mai kan. Lady Gaga mvdò. Lady Gaga. Lady Gaga mvdò. Kuku wang na ya na. Ami ne Lady Gaga ke, Lady Gaga. Lady Gaga ma bia shvm bai. One, two, three. Vpè ní nø Rvwàng tòng yv́ng kè Rvwàng lè gam mvdaq tvng pè ní. Vpè ní nø Rvwàng lè gam jø dvzv́r lv́m í kà lè. Mai, mai, mai. Rvwàng lèga, angkú chv̀nglá tv́ng, nèmè shø̀n dé, angkú shø̀n dé. Angkú chv̀nglá, kadv́ng chv̀nglá lè lò. Tiqshé, tiqshé. Mèsháò, mèsháò, mèsháò. Angmà chv̀nglá tv́ng chv̀nglá lè lò. Shvnøt chv̀ng. Shvnøt chv̀ng, okay. Ai, ni, kàmsùng mèdí, okay, wa, de, wa, de, wa. Wa, wa, wa. Yan, ang, zam, chi. Angkú chv̀nglá tv́ng chv̀ng ye. Ni chv̀ng. Ni chv̀ng. Wa, wa. Wa, wa. Ègø nø, kàzí nà rì taq mì lè. Lò, angmà chv̀nglá lò, lò. D A R R U U O. Angmà chv̀nglá lò. D A R R U U O. Ta. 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 Angí ta lò ẹ, ẹ kò mí sí kí ni yọ ẹ. Ta. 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 Ta, ta, ta. Ta. Akà tí ọ̀rẹ́ náà mẹ́. E A R U U O. O yv́ng kí bvtáng rø o. Shama. Shama. Rø o. O yv́ng kí bvtáng. Shoma, shoma. 29. 29, very, very good. Nìgø nø, angmà chv̀nglá bvtáng rø, bvtáng. Apè mèshá bò rø. O, yv́ng kí. Mèshá bò. Shama. Ji, ji, shø̀m. Vtáng. Ka, ta, nga, ha, nga, ja, cha, cha, ya, ya, ka, ka, ra, wa, ma, ga, nya. Ra shø̀n ra. Shvmèn, shvmèn nø mvrà. Èní nø. Apè, apè, apè. Gvdaq dvmá pè shvmà. Shvmà. Èní kà. Shvmà. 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 Shvlá dá, shvlá dá.